Shalom. Horas ma dihita saluhutna. Damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Lau masuk mahita tu kebaktiatta pamujiota di bagasat tikion tutuhata. Tapasada marohata maredde mahita sian bukuede nomor 110 ayat sada ayat tulu satu opat di ayat opat rapita jongjong. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma na tama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite saluhut ulaon na denggan.
Oloy hamu ma Jehovah marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hupangidohami tuho, sailehon matuhami toddi ni hasitongad doho dame, asa takkas subotohami nasa lomo ni roham, jala urupi mahami mangulahoni sian nasa gugo nami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehitasian bukwede nomor 765. Tatangihon maapatik di mingguta sadarion, na dienet sian Kolose bidusada, mulai sian ayat sia 1 ayat 10. Songonon ma nak didok disi. Dibaheni dung hubegi hami i, dang masohot nang hami tumangyakon hamu, jala mangido, asa digohi dihamu patas ni roha, manadda lomo ni rohana, marhite-hite nasa hapistara dohot habisuhon partodion. Asa marparangin atama dituhanihamu, gabe halomoan situtu, jala marparbuehon nasa ulaon na dinggan. Ido sahatna, atong rak mangidugugo mahita tutuhat debata, lau mangulahon na hobbar tupatiki. Ale tuhat debata, sai pargugoi mahami mangulahon na hobbar tupati mi. Amen. Maredehitasian bukwede nomor 210 ayat 1 di ayat 2 rapita jongjong.
Tapa uduk jala tapa sere marohata tua dopan di debata, tatopoti ma dosat tanagudangi, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugu na suhatu dosan jala amanami, hujau hami dogoarmu na badiai, ala na targogot hami marningot dosa nami, sai marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma ala ni hami, namate jala na hehesian namate, namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami, asi roham di hami, sai patoktong ma di hami roha hamulateon tuho, o todi parbadia, pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahin ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami, saitangihon mahami, ho ale dibata, ama anak doho todi parbadia. Amen. Tajalo ma baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Aida ngadong ibar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akka nagabe pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mareda mahita sian bukwede nomor 250 ayat sada dohot ayat 3. Hatani debata nagabe epistel di parmingguata sadarion, dienet do sian 2 Musa bidu 10 sia, mulai sian ayat sada sahatu ayat onom, tajahama marsika soring. Pato lubulat to dung ruar hala Israel siat tano Misir, diari nasa sadai, sahat manasida tu halongonan Sinai.
Dungi nakok masi Musa tu mopok debata, jadi di jauh Jehovah ma tu iban, jadi di jauhon Jehovah ma tu ibana siad doloki ninnama. Songonon madohononmu tu pinopar ni si Jakob, pabuaonmu tu hala Israel. Ope molo ditangihon hamu suaraku, jala diradoti hamu padan nahu bahini, jadi hasiakku mahamu, sian nasa bangso, aigo diaudo liat portibion. Ido sahatna. Martua mahalak na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 675 ayat sada sahatu opat di ayat opat rapita jongjong. Tahatidakom maha porseao tei, songon nahin hatidakon ni dongata saha porseao disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo nasu hatu dosan, natu mo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, iman tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siato di parbadia adorak sohabubuhan. Ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman ni silatus. Namati tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Natuat tu banua torudung ditanom. Namulak mangulu di hari patuluhon. Namanaik tu surgo. Lahudut tu siamun di debata Jehovah. Amanai pargogo nasu hatu dosani. Disima ibana pai mamulak sugut tu tanoon, manghumi halak na mangulu do namate. Au porsea ditudi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan halak kristenak na badia, do dihalak, do dihatai na madok,
mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Tatangihon ma kor ama huria dilanjuton muse ama kantata gloria. Nangurang sadala nan habe, darasada tuju atabe. Naragi kasihan hitao, na tulus tu surga rohani. Simbolis wana godoi, molo nasala peak kadoman mupasingo tumengan roha umadame patikos mana urang lowi, tagan sosama sudut lope makaniari, disude parsali siani. Oloho patalu rohani, hamonangan sogo jambarli di surgoi. Tardano mi parjesi pargerugi, di baulai lamot aku ringi. Adiripui tarta Sukotalan ni muse di pandosanai, patah pakundul kulit padohan, sai songoni dope dihuriai, molo makirim hotu Tuhani, dame madi rohami. Simbolis pangahodoi, molo nasala peak karongan mupasingo tumengan rohamu marga mepatikos mana hurang lowi, taban sosama sudut lope makaniari, disung sekat sali siani olo
surgoi. Teremong mi parjesi pargeduki. Ipaulai lamot pakuling mi. Alirik puing dakabuni hondeai. Sukot dalam ni muse di
Tatangihon ma tikting namasa di mingguta sadarion. Shalom Mamanginang. Tajama titing Minggu 26 Juli 2026. Parjolo guar minggu sadarion ima minggu pawaluhod dung Trinitatis doho topik minggu panupak ni debata diaka na pinilitna. Paduahon na meragam. Sada dana na seorang di hari Selasa tanggal 7 Januari 2025 nunga di basa-basa hotuata sa danak boru di keluarga amang Damaskus Purba inang Rianti Nainggolan Sianwik 10 sada Energena 2 tolu sada 5 pitu opat hipasdo danahirap dohot na torasna paduahon padidion na badia dohot makatidakon na porsiaon khusus sadarion Minggu 26 Juli 2026 di Patu Pahuriata do ulau padidion na badia dohot makatidakon ha porsiaon khusus di permingguon pukul 10 tua luhalak ima sada Simon Sitorus paduahon Joshua Alamsyah Silaban patoluhon Grace Angel Panjaitan papaton Yunita Putri Pilemona Nainggolan palimahon Yanti Patricia Togatorop paonopon Desi Pebi Anastasia Padiangan papituhon Maya Julianti pawaluhon Erikson Joshua na 70 patoluhon Ruas Natabba mamuka sadarion Minggu 26 Juli 2026 gabe ruas ni huriata ma keluarga amang Samuel Berlianto Daniel Siregar inang Mega Prilia Mareta Purba ruas daftar ulang nama Jalo Pasu-Pasu Parbagasa di HKBP Tangerang Kota tanggal 10 Januari 2026 naung salpu alamat rumah Jalan Al Muhajirin 5 nomor 37 RT 002 RW 010 WIK 03 Energena 26 Sadawalu 70 papaton Ruhut Permahanion dohot pamisangon mamuka sadarion Minggu 26 Juli 2026 dang ruas ni HKBP Tangerang Kota B Andri MH Sitorus Yanwik 10 sada Energena 0444 alamar hasohotat tunaso sodokma dohot HKBP palimahon dang ruasnya HKBP Tangerang Kota hombartu surat pernyataan parhalado wik 10 sada mamuka sadarion 26 Juli 2026 dang ruasnya HKBP Tangerang Kota B A keluarga amang Togap M Manulang inang Yunita Pardede Sianwik 10 sada Energena 12200 0606 B. Keluarga amang Jimmy Panghiutan Siregar inang Emma Meliana Sitorus Sianwik 10 sada Energena 15 sada 056 aladong manghiutot tua kaulau di gereja dohot wik 10 sada jaladang di ulaun nagabe dongan sahuria panopon permingguan minggu keluarga di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026 di Patu Pahuriata do permingguan minggu keluarga di Ganu permingguan rap saudulam mana nasa keluarga jala di Patupa do papungu pelean keluarga di bagasan amplop ima tuha perluan dana pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota di tahun 2020 lalu tapasahat ma pelean sada A sada B dohot pelean paduahon andora sojamita jala pilihan keluarga di bekasan amplop tapasahat tujolo duksipul jamita. Papituhon, pilihan tujolo sadarion 26 Juli 2026 papungu pilihan dohita tu operasional resort. Jala pertoding ni pilihan ima sada A, sada B, dohot paduahon andora sojamita. Jala pilihan tu resort tujolo marhiti amplop
Duksidung Jamita. Pawaluhon piket bulanan di bulan Agustus 2026 ima inang padita siol MC Mamora SSI Teol. Pasiahon pelantikan Pokja sadarion Minggu 26 Juli 2026 di Patupado pelantikan Pokja Ekologi Konseling Koperasi Tanggap Bencana Dohot Bantuan Hukum HKBP Distrik 21 Banten. Maringanan di HKBP Lipo Karawaci, jala utusan sian HKBP Tangerang Kota Ima, sada Pokja Tanggap Bencana, situa Nopelina Papahan Dohot, situa Saur Labora Hasibuan. Paduahon Pokja Bantuan Hukum, Wemihon Manalu SA MPD. Patoluhon Pokja Konseling, ima situa Amang Pahala Lubatoruan MTH Konseling. Papaton Pokja Tim Ekologi, situa Insinyur Hasudungan Butar-Butar. Palimahon Koperasi Distrik, situa Retno Manulang do situa Mangelam Siahaan. Patoluhon Koinonia Manang Pelayanan Persekutuan, sada ibadah padang seksi lansia di hari Selasa 20 Juli 2026 di Patupa Seksi Lansia do Kebaktian Padang di KL Tirta Mekarsari Jambe Tiga Raksa. Borhatsian gereja pukul 6 WIB niuluhon ni Padita Sardono Siburian. Paduahon Kebaktian Padang Sekolah Minggu di hari Minggu 2 Agustus 2026 di Patupa Sekolah Minggu kelas Kanaan do Dohot Tesalonika do Kebaktian Padang maringanan di Taman Rekreasi Wila Datika Cibubur. Nihuluan ni Padita MC Mamora SSI, Dohot Ketua Dewan Koinonia, do mutusi Sekolah Minggu kelas Najaret, Dohot Samaria Marminggu Marap Dohot Natorasna di Parmingguan Minggu Umum. Papaton Diakonia Manang Pelayanan Kasih, sada donor darah, sadarion Minggu 26 Juli 2026 di Patupa Huriatta do ulau donor darah marhite Dewan Diakonia HKBP Tangerang Kota. Hombar tusi pinangido turuas ni Huriatta naung pasurato dirina asa parsidohot di ulau ni mamuka pukul sia satu pukul 10 toluip maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Paduahon ucapan selamat dan doa. Full timer parhalado dohot sude ruas pasahaton. Selamat ulang tahun tu ari hatu tubuh ni siap lalu halak ruas. Selamat ulang tahun pardongan saripeon tu seplalu keluarga. Hata ni debataman dok, saya dilehon matuho si subut roham jala di pasaut nasa sakakmi. Pasalmen 20 ayat 5. B. Tu sude ruas namar sahid, saya dilihat tuhat tamagogo do tai pason. Hata ni tuhat tamadok, say homa pamalumahu ale Jehovah asatung malum huhilala. Say homa mangurupiau asatung dapotan pangurupio nau ay hodo puji-pujioku. Yeremia 10 ayat 14. Songoni matiting di minggu tasadarion dia katiting naso di jahahon nuaeng tajahama di buku acara digital naung satu grup WA Ganup Week. Mola dong akan hurang takas di panuraton dohot pajahaon di titingon tapatakas matu parhalado wik tabe manang tu sekretariat ni huria di tiki jam kerja sai di pasu-pasu tuhata mapakobasion ni huriata jala di pasu-pasu manang parhalado dohot ruas laho patupahona kaulaon na dinggan di huria bain sangap di goar ni tuhata Horas tabegema Kor NHKBP Transiamus dilanjutkan Muse Ecclesia Voice.
Mare de mahita sian bukuet de nomor 272 mulai sian ayat sada dohot saturusna huhuk ma tapapungu piliata pilihan sada A sada B dohot 2. Marho sa si tu ngabe di bara
dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom marita salutna amanginang. Tajaha mahatan di debata dihita imana tersurat di surat Rom, surat ni Paulus tu Huria Rom. Rom bindu walu memuka sian ayat 26. Sahatu ayat 30. Ujawan hamima siano nakamang kainang tapayut-ihut ma di bagasan rohata. Alai nang todii diurupi dohita di hagaleotai aidang taboto manang aha natama si pangidota gabe diodihon tondii dohita marhite-hite hata na hinohiyon na sotakas hinatahon. Alai diboto sita darohaido na pinarohahon ni tondii. Ai marguru tulomoni rohani debata do pangundihonna di akka na badiai. Alai taboto do saluhutna do manupak tuna denggan di akka na marholong ni roha di debata. Akka na jinauna sian tahina hian. Ai akka na tidak nanahian ido ditodo. Asa gabe tudos nasida tu pangalaho ni anak nai. Asa ibana na parjolo tubuh sian torop anggina. Jala akan naung tinodona ido dijou. Jala na jinauna ido dipitori. Jala aka naung pinitoranna ido di pasangap. Ido sahatna. Akamang inang nahinaholongan di bagasan goar Tuhan Yesus Kristus turpukta sadarion. Dirahut di bagasan topik minggu ima panupak ni debata diaka na pinilitna. Songodia do ahado panupakio ni debata tuhita aka na pinilitna. Manang tahu hondo tahaporsiai do tutudo manupaki debata di bagasan parngolota tarlumobima ditiki di bagasan aka hamaolon aka permasalahan hidup pergumulan nama cai dok-dok. Apakah kita merasakan karya Allah di dalam kehidupan kita? Mengutip endena nakin di endehon na poso bulungnya teh. Ngolu parsorion saleleng ningoluon. Saina mubau-bado. Lasni roha salpu alai romuse arsak. Margati soring ro di parngolota. Tarasa hondo ya kamang kainang di bagasan ngoluta si songoni. Atau lebih-lebih daripada itu, dang sidung sada na membain marsak romuse na membain marsak ate. Kalau ibarat pepatah mengatakan sudah jatuh tertimpa tangga. Tambah lagi direhei halak ate. Sudah jatuh nih tertimpa tangga. Ditambah lagi diejek orang, rasain lu katanya. Sakitnya malah bertambah.
Dang dope salpu sada hamaulon di luas dope hita marsak. Songo dia do hita mengadupi iya deh. Malam-malam mungkin kita bertanya-tanya dalam hati, di dia do Tuhani. Di mana Tuhan itu? Buasa ikon manotong au di bagasan arsak ni Roma. Alania hamoloni dang taida be dang tadai be ima huasoni debata. Karena kita terus terkungkung, terfokus di bagasan hamoloni. Pas doi ya kamang kainang, kita lebih merasakan masalah kita sehingga kita melupakan, tidak lagi merasakan bagaimana Tuhan bekerja di dalam kehidupan kita. Nakin molo hu bege hu tangihon jala hu bereng aka na posot taon namangindeo ni sungun dihayati ya. Bener-bener penuh penghayatan ya. Yang memang lagi di bagasan si tahun non nadok-dok dohmu. Dang marnaro aka sirokap nito di. Arsiajar mahita kamang akainang marhite-hite turpuk ta sadarion. Marhite-hite poda nasehat Apostel Paulus tungpe tu huria Rom sahat donangi tu hita teh. Si taono namasa na diadopi huria Rom taringo tu haporsion nasida. Bagaimana mereka harus memegang teguh iman mereka di tantangan yang mereka hadapi, mempertaruhkan nyawa atau iman percaya. Taruhannya itu nyawa. Molo totong nasida maniop haporsion nasida tu Tuhan Yesus, berarti mereka harus rela menderita. Berarti mereka akan menghadapi yang namanya penderitaan secara fisik dan juga penderitaan secara mental. Ya. Mereka hidup di tengah-tengah kekuasaan bangsa Romawi, pemerintahan Romawi, di mana notabene-nya pada saat itu semua harus menyebut kaisar itu sebagai Tuhan dan harus menyembah kaisar itu. Di dalam mereka pun, latar belakang mereka sebagai orang Yahudi, mereka pun menjadi terbuang dari komunitas mereka, orang-orang Yahudi ala sihuton Kristus do nasida. Itu konteksnya yang dihadapi oleh orang-orang percaya di kota Roma untuk mempertahankan imannya. Itulah penderitaan yang mereka alami. Bukan hanya dari pemerintah tetapi juga mereka menghadapi sitaunon dari bangsanya sendiri. Ahamanaikon diulahun nasida. Apa yang harus mereka lakukan? Ijau Paulus do asa huriai manotong ma di bagasan pakrimon na mangolu di Tuhani ya teh. Harus tetap berpengharapan kepada Tuhan. Jala pakrimun nasidai di patuduhon ma di bagasan na martangiang tu di bata. Na martangiang tu di bata bukan sebatas mengucap saja, mengatakan saja apa yang ada di dalam hati sesuai dengan keinginan. Tapi lebih daripada itu, berdoa adalah cara kita untuk membiarkan Tuhan bekerja, membiarkan Tuhan untuk berkarya di dalam kehidupan kita. Alaniaha, ala di bagasan hagaleodo bangsoi. Kita harus menyadari dan mengakui bahwa kita adalah manusia yang penuh dengan keterbatasan dan kelemahan.
Kita harus menyadari bahwa dosa juga menghambat kita untuk datang kepada Tuhan. Ima aka hagaleota te aka mangkainang. Jadi sungguli apostel Paulus do huria Rom asa margogo nasida manotong nasida di bagasan tangiang. Tungpe dang tarhata hon nasida aka tangiang nasida la di bagasan hagaleo nasida. Di papos rohani Paulus do ia margogo do todii mangurupi. Tondi porbadia. Tondi porbadia naumian naung dilehon debata. Ima na mangurupi bangsoi huriai asa manotong nasida di bagasan tangiang. Asa nasa nasoboi tarhato nasida dihataon tu diima langsung tu debata. Asa marguru tolomoni rohani debata ma nasaut di bagasan pargulmiton ni bangsoi manang huriai. Napaduahon nalaho paposon rohani bangsoi ima nasa na terjadi di bagasan nguli ni huriai manupak tuna denggan do saluhut nai. Jemaat di Roma sedang dibentuk pemikiran mereka supaya mereka menerima dengan ikhlas, menerima dengan positif, berpikir dengan positif bahwa apapun yang terjadi dalam kehidupan mereka, penderitaan yang begitu mengerikan pun yang harus mereka hadapi, rajumon nasida ma manupak tuna denggan do saluhut nai. Terlebih ketika mereka benar-benar mengandalkan diri dan berpengharapan kepada Tuhan di sepanjang hamaulon manang pargulmiton nadiadopi nasida. Nah parpudi, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan umat yang benar-benar mengasihi dan juga menjadikan Tuhan andalannya di dalam kehidupannya. Akan naung jinou nahian, siantahi nahian, akan naung tinodonohian, mereka akan dibenarkan, lebih daripada itu mereka juga akan dimuliakan. Ada sebuah hadiah bagi setiap orang yang dipilih. Ada sebuah hal yang baik yang akan diterima bagi setiap umat yang menaruh harapannya hanya kepada Tuhan. Mereka akan dimuliakan di dalam kerajaan Allah. Itulah surat gembala, surat pastoral, surat yang meneguhkan hati jemaat di Roma agar mereka tetap memegang iman mereka. Tungpe dok-dok si taonon nadiopi nasida. Atong songon jojo tu huriai, songonima jojo tu hita ate aka amang aka inang. Sude do hita marsi taono nate. Jala hita merasa si taono ta dok sian si taono ni dongatana asing. Ya kan? Jadi moloro tu parpunguan akaina mandok lagi curhat-curhatan. Mereka membandingkan pengalaman hidup yang mereka hadapi. Sadaina mandok mulawau ida songonodo akaboruku dang dope muli. Dah. Mulo hodang dope muli, mulo au ngamuli memang akaya nakuku ale dang dope adong ya nakon nana. Romuse edana asing. Dang dope
umbora tahu rinang akeda. Memang nunga dong aka yanakon ya kayanaku alay danga dong aka pacamotan. Tidak ada yang bisa memenuhi ekonominya, tidak ada, kan? Jadi membanding-bandingkan, merasa manusia itu pergumulannya lebih berat daripada pergumulan orang lain. Ya. Seperti tadi kata pengantar yang saya sampaikan, setiap manusia merasa memiliki beban hidup yang begitu berat. Tapi kita juga harus melihat bahwa penderitaan kita bukanlah tentang mempertahankan iman kita yang paling berat ATH Kamangkinang. Kita harus mengakui bahwa penderitaan kita yang kita hadapi tidak seberat yang dihadapi oleh umat percaya di tengah-tengah Huria Rom yang harus mempertaruhkan nyawanya. Tapi meskipun demikian, mari kita belajar bagaimana kita harus menghadapi akasi taunon namasa di bagasan ngolutade. Ya memang kita harus menyadari bahwa silih berganti aka hamoloni margati soring dot aka silas niroha. Kita harus meyakini bahwa tidak selamanya di loas debata hita saleleng mangolu holanna mar si taunon teh. Kita harus juga menyadari dan mengakui di tengah-tengah hamaoloni adongdo silas niroha. Tuhan juga membiarkan kita untuk tersenyum, Tuhan membiarkan kita untuk tertawa. Ya. Jadi ketika kita menyadari dan mengakui tidak selamanya Tuhan menempatkan kita di situasi yang sulit, tapi ternyata juga Tuhan memperkenankan kita untuk bersukacita, itulah yang memampukan kita untuk menyadari dang salelengna au di bagasan si taunon. Ya. Malah-malah kita akan bersemangat, malah-malah kita akan lebih tunduk dan datang kepada Tuhan, mengharapkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Adongdo debata nama ngurupi au molo di bagasan hamolon au. Ya. Atau tapasahat mak dirita tu debata ate kamanginang di bagasan tangiang. Molo pedang tarhatahon ala dok ni si taononi, karena susahnya yang kita alami bahkan kita tidak sanggup mengatakan apapun, berdiam dirilah dalam Tuhan dalam keheningan. Berdiam dirilah di hadapan Tuhan dalam keteduhan. Tungpe pamangat tahun dang maka tahun. Tungpe pikirat tahun dang maka tahun alai ton di purbadia dona pasahaton tu debatate. Ya. Isarana akamang kainang molo au sadiri bergumul doau molo manangyakon sadaruas na di bagasan koma ya, yang lagi di ICU dan sepertinya yang karena memang bantuan dari alat medis ya dalam kondisi koma atau dalam kondisi yang kritis, sangat sungkannya kalau mendoakan istilahnya asahatop madijo Tuhan, ya kan? Itu tidak pastoral, seperti itu doa yang tidak pastoral. Tapi kita pun tidak bisa memungkiri dalam hati, dalam pikiran ini secara medis dokter pun sudah mengatakan ya ini hanya karena bantuan dari alat medis. Ya. Sungguh sulit untuk mengungkapkan mana doa yang seharusnya disampaikan kepada Tuhan. Ya.
Pernahkah amang inang dilema ketika hendak menyampaikan doa kepada Tuhan? Kelu lidah ini untuk mengungkapkannya. Ketika itu, saat itulah mari kita biarkan Roh Kudus itu yang bekerja. Biarkanlah Roh Kudus itu yang menyampaikan isi hati kita yang terdalam. Dan biarlah Roh Kudus itu yang menuntun kita untuk tetap berpasrah diri dan berpengharapan kepada Tuhan. Margogodo tondi porbadiai. Ima na parjolo na ikon taida songodia do panupakio ni debata di bagasan hita bangso na pinilitna ima marhite hite tondi porbadia na nilehon na mian di bagasan dirita. Itu yang harus kali pertama kita akui. Karya Tuhan yang tidak pernah lepas, yang tidak pernah jauh daripada kita adalah manotong doton di porbadia di bagasan dirita. Ya. Manotong doton di porbadia. Itulah karya Tuhan yang harus kita ingat. Jadi unang beadong siak kita namandok di dia do Tuhani. Buah sedang bekerja Tuhan itu, menolong saya, mangurupi au, buasa saina hohom Tuhani. Ya, di bagasan Hagaleota kita akan dituntun atau digoda untuk berkata seperti itu. Jadi kalau sekarang kita sudah mendengarkan kebenaran firman Tuhan, kita harus menyadari dan mengakui bahkan makaporsiai panupakio ni debata di bagasan ngoluta dakea macoho tadi. Ya, itu yang harus kita ambil di dalam kehidupan kita. Di bagasan Hagaleota marhua sodo debata marhite-hite tondi porbadia. Ya. Jadi jangan ada di antara kita kayak mananya pekerjaan Roh Kudus itu. Kayak mananya karya Roh Kudus itu? Apakah karya Roh Kudus itu kalau hanya bertepuk tangan dalam bernyanyi, mengucapkan haleluya seperti itu? Bukan hanya itu ya. Tapi molo di bagasan si taonon hita, si taonon na dok-dok, tua kana persea dang mura mandele hita. Dang mura-mura hita dele mandate dang mula-mula kita marsak dang murah-murah kita marsak dang ya. Apalagi berniat melakukan hal yang salah, itu tidak ada di dalam kehidupan umat percaya. Itu yang harus kita yakini, imani. Ketika kita mampu berpikir dengan baik, dengan jernih, di bagasan akasi tahun ini kita tenang. Taraju mima panu pakio ni debata doi ate. Gogo ni ton di porbadia doi. Di bagasan nguluta. Imana parjolo akamang kainang kita tidak usah takut kepada Tuhan untuk mengatakan Tuhan saya tidak mampu. Saya lemah, ya. Tidak usah kita sembunyikan Hagaleotaya te dedopani debata. Mari kita sampaikan kepada Tuhan. Maka karya Tuhan itu akan bekerja. Kuasa Tuhan itu bekerja di dalam kelemahan kita. Imana parjolo akamang kainang napa dua hon. Manupaktu na denggando saluhutna nabinahe ni debata di bagasan parngolota ya. Ada sebuah cerita di Dolok Sanggul. Orang mah keluarga marga Simamora teh. Halansian Dolok Sanggul do Simamora. Simamora na bolak. Dapotan sadahoda masih mamorawan. Jadi Roma aka dongana nasahutana mandok. Bah, martua doho si mamora teh.
dapotan hoda ho. Dak kubotoi martua manang dangin na. Ima alus na tu dungan. Dung pigaleleng ternyata hodaon kabur teh. Pergi entah kemana. Entah dicuri kah atau entah pergi sendiri. Roma kadongan naon. Bah si mamora. Asi rohatu teh. Nah di bagasan uhuman doho katanya. Karena dia kehilangan hodanai. Dak kubotoi uhuman sian di bata manang dang. Dung piga leleng martaon-taon. Ternyata romulak muse hodai. Dakkolan sada hoda naro. Dohot do gabe 2. Ternyata dia pergi untuk mencari pasangan hidupnya. Dan pasangan hidupnya ini pun ternyata telah memberikan anak. Gabe toluma hoda na ro tungoluni si mamuraon. Ya. Romuse dongana bah si mamora. Tohodo si mamora hobah inna. Ala nunga ro tolu hoda di bagasan ngulumi inna kan. Imadah dak kuboton martua manangdang au inna. Dia selalu mengatakan apa yang terjadi di dalam kehidupannya. Dia tidak langsung menilai apa yang dialaminya itu sebagai suatu berkat atau sebagai suatu hukuman atau suatu ya kita sebutlah kutuk. Dia tidak menyebut kehidupannya itu penuh dengan sukacita atau penuh dengan duka cita. Ala margati soring do saluhutna. Molo songon ende ado ende taka amang songon sorhani pada tido. Dang ende akama itu teh. Ende akain adoi gabedang boto hamu. Seperti roda yang berputar, tidak pernah di satu sisi, ya. Tidak pernah di satu titik tapi selalu berputar. Yang itu ya memang terjadi dalam kehidupan kita. Ternyata alani lasni rohani anak ni si mamuraon. Tadok ma purba teh. Alana si mamora dong do tulu anakna purba manalu do hote bataraja. Las roha nadong hodana. Belajarlah dia naik kuda. Tung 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 tung. Semua di nomor hoda. Tiba-tiba dia terjatuh dan kakinya patah. Roma dengan naon. Si mamurah. Una doha teh. Dona diulami. Gabe ala ni hoda naro tu bagasan ngolum gabe patahlah kaki anakmu itu katanya. Ima dah dengan dak kuboton. Memang uhuman di debata manangdangin kan. Dang pigaleleng Roma jauh-jauh nasa akabawa. Tonga-tonga niluati tarjoma ikon gabe tentara teh. Tu masa peperangan mai, ya. Ternyata karena kakinya yang sempat patah ini si Purbaon, ya, dang terpilit mai bana gabe tentara. Gabe Roma muse dongan naon. Bah si mamora martua doha teh. Dang terpilit anakmu gabe tentara na ikon marporang. Molo di jo marporang mungkin mate mana minan nonin kan. Ya itulah sambungannya. Mungkin banyak lagi sambungan-sambungannya lain ya. Tapi cerita yang saya dapat itu cuma di situ aja nya titiknya ya Kamang Kenang. Kita nggak tahu Mang Kenang apa yang terjadi dalam kehidupan kita ya.
Kita nggak tahu itu sesuatu yang buruk atau sesuatu yang baik dalam kehidupan kita. Itu mendatangkan duka cita atau mendatangkan sukacita dalam kehidupan kita, kita tidak tahu. Itu membuat kita jauh daripada Tuhan atau tidak jauh daripada Tuhan, itu kita yang menilai. Tapi melalui firman Tuhan pada saat ini ya kamang kainang, baik itu sukacita maupun duka cita, baik itu sesuatu yang berat atau ringan permasalahan kehidupan yang kita alami, kenaikan pangkat atau turun pangkat, nilai yang baik atau nilai yang rendah, keberhasilan atau kegagalan, jangan cepat-cepat kita langsung menilai. Atau jangan cepat-cepat kita langsung down. Ya. Jangan cepat-cepat. Alai manotong mahita di bagasan Tuhan ya deh. Tahalason ma moloro akan nauli tahalason. Tungpe akan nasouli naroto hita tong mata halason. Ya. Karena apa? Hidup kita ini ya kamang kainang, fokusnya adalah bagaimana kita namar Tuhani. Fokusnya adalah bagaimana ikon tajaga do hapor seotai pakirimotai di bagasan nguluta. Fokus kita adalah bagaimana kita tetap menyembah Tuhan meskipun kita berada di dalam kegagalan, kesakitan, kesedihan, duka cita. Fokusnya adalah bagaimana kita memuliakan nama Tuhan. Begitu juga kalau engkau sukses akamang, segala pekerjaanmu berhasil Tuhan buat, anak-anakmu baik semuanya. Jangan kita jatuh kepada pencitraan diri alaniau doi. Alani habur juoku doi. Alani didikaku doi. Jangan begitu amang, ya. Jangan begitu inang. Kalau yang baik aja yang kita dapatkan, kita tinggikan diri kita. Tapi kalau sesuatu yang marsak kita tanya di dia doho Tuhan. Ya. Jangan ya. Juga naposo gitu ya. Kalau belum datang si rokap nito dii, unang langsung mandele ya teh. Ya. Gak mau lah gue menikah. Gak mama restuin aku sama si C itu misalnya gitu kan. Tapi mari kita menikmati setiap proses kehidupan itu. Mari kita menikmati karya Tuhan di dalam kehidupan kita. Atau lam tahot tapahot maha porsiota teh akamangkinang, kita adalah bangsa yang telah dipilih dan ditetapkan Tuhan untuk menjadi bangsa pilihannya. Karena Tuhan sudah menetapkan itu, maka mari kita tetap berada di dalam Tuhan. Ya, mari kita tetap percaya kepada belas kasihan Tuhan. Maka pada hari hanya, pada saatnya tiba, maka kita akan dimuliakan. Maka kita akan mendapatkan sukacita surgawi. Saya melamar gogo mahita, mangauhon, merasakan, menikmati panupakyo ni debata di bagasan ngoluta. Mari hite-hite gogo niton di porbadia. Namian di bagasan ngoluta. Amen martangiang mahita. Maulia tele Tuhan disudedengan di basam dot asini roham tarlumubi mahatam nabadia yale Tuhan. Naung taripar, naung saor, naung sahat Tuhami, naung hupar saulihon hami ale Tuhan. Senggiat ma Tuhan tondim tondi porbadia naung mian di bagasan ngolunami. Imalam pahoton haporsionami pakirimon nami. Tu adopanmu nabadia le Tuhan asa manotong hami marsigatung. Tu hagogoonmu sabing. Tuhan Yesus mau lihat le Tuhan. Boy hami marsaor dot hatam nabadiai dot to ale Tuhan dot aka dengan nami saha porsiaon. Marsangap maho ale Tuhan. Lampatogu maha porsion nami.
marsada-sada. Tuhan, so nami Tuhan marsada ni roha di bagasan tangiang pangondianon nami ali Tuhan. Mulai atele Tuhan di pinalumeho kodo sada dakdanak sada boru di tonga-tonga ni keluarga amang Damaskus purba inang Rianti Nenggolan. Tuhan, homale Tuhan au masu-masu dakdanaki imbur-imbur magodang ma dakdanaki jalalam tuhipasna margogo ma natorasna laho padimun-dimun kayanakon nasida. Song sepele Tuhan homa na mangalehon akayanakon tu keluarga lepas keluarga nama kasih holi yanakon di tonga-tonga ni keluarga nasida oleh Tuhan. Tuhan Yesus Kristus dohot ruas nai baru naro tu HKBP Huriamon Tangerang Kotaon keluarga Amang Samuel Berlianto Daniel Siregar dohot inang Mega Buru Purba. Homana masu-masu nasida oleh Tuhan asa gabe ruas na burju nasida di tonga-tonga ni Huriamon. Wa kami Tuhan to depan muna badiai ima aka ruasmu na di bagasan lasni roha ala ulang tahun pribadi dohot ulang tahun pernikahan adong sia puluh walu halak na berulang tahun jala 10 walu keluarga na berulang tahun pernikahan nasida. Tuhan Yesus homa Tuhan masu-masu nasida saluhutna lehon akan narikot di bagasan parngolo nasida jala patiur ngulu nasida li Tuhan marhite-hite pakaholongim. Song seni pele Tuhan ubah kami tu adepan muna badiai aka ruasmu na di bagasan parsahiton yang sedang bergumul dengan kesehatan mereka. Ubah kami ali Tuhan. Huguari hami ali Tuhan aka goar na huguari hami di bagasan hati-hati nami ali Tuhan. Dohot aka goar na terdaftar di daftar titingon ali Tuhan. Tuama nami amang sintua tulus panggabean inang Deviano Sidabutar amang Arlot Hutasoit inang Elsina Diana Simorangkir inang Nuria Sihombing amang Osner Sirait amang Medi Purba inang Sondang Bororumapea inang Rotua Borusinaga inang Santio Borusinaga yanakon nami Alexa Borutasoit amang Adi Pranata Panjaitan yanakon nami Samuel Tampubolon dohot yanakon nami Ken Manurung dohot amanami amang Marsius Simangunsong. Tuhan Yesus pasu-pasu manasida ramu tinasida li Tuhan dau ni manasida li Tuhan marhite-hite huasom di bagasan hagaleo nasida pamatang nasida sehingga mali Tuhan huasom laho mengelehon hamalumon di bagasan parngolo nasida. Pasu-pasu akasi panganon sino naka ubat mana aka perawatan medis yang mereka dapatkan. Songsoni aka keluarga yang mendampingi merawat totong mahole Tuhan nama sumasu nasida lehon hai pason kesabaran dohot semangat dohot Tuhan lehon ma akan narikot di bagasan parangulon nasida. Tuhan Yesus songsoni peli Tuhan wa kami aka yanakon ni huria mali Tuhan na di bagasan parsikolaan. Homali Tuhan na mangalehon aka hahipason, habisukon, hapistaran, kecerdasan ali Tuhan. Boy nasida mangyuton aka pelajaran na disampaikan aka guru nasida ali Tuhan. Tuhan pasu-pasu masudeya kaya yanakon nami na di bagasan parsikolaan. Sian TK sahatuna kuliah ale Tuhan asa boy nasi dari Tuhan gabe jol mana terajar secara ilmu pengetahuan dan juga karakter menjadi pribadi yang lebih baik lagi di masa yang akan datang. Song seni pele Tuhan nakayanakon nami
keluar masuk mereka dari rumah kami masing-masing, madalani hari-hari nasida, menjalankan tugas dan tanggung jawab mereka Tuhan atau aktivitas mereka. Homale Tuhan nama sumasu jagai ramoti padaos yang aka parmaraan, padaos yang aka tahi-tahi ni si bolis tahi-tahi si parjahat ale Tuhan. Sanggit ma Tuhan ho nama jadihon aka yang akon nami gabe julma na hesia tu di jolom ale Tuhan. Suang seni pele Tuhan buat kami aka yang akon yuriam manang amang inang na di bagasan parkarejuan ale Tuhan. Yang masih bekerja, yang masih beraktivitas, yang masih produktif di dalam kehidupan mereka. Homale Tuhan nama masuk. Sudah akan aniulan di tangan ruas oleh Tuhan. Di dia penasida bertugas. Homale Tuhan nama masuk. Jagai ramoti pada usia naka parmaraan. Pada usia naka tahitani sibolis tahitani parjahat oleh Tuhan. Jalalehon ma Tuhan Yesus kesuksesan di bagasan ngulu nasida. Tuhan, tong doha mele Tuhan, mangidu mangilik tu adopanmu na badiai. Tuaka yang aku ni huria male Tuhan, diaka ruasmu naro, tu bagas jorom na makasih holi, sirokap ni todi di nasida le Tuhan, mana tuaka yang aku nasida. Tuhan Yesus homa tapatuduhon ale Tuhan, homa Tuhan napasadahon. Sirokap ni todi naung tinotopmu ale Tuhan. Tuaka na manjou, tuaka na makirim tuho ale Tuhan. Alani ale Tuhan ditikina homa na pasadahon. Rohani halaki ale Tuhan. Marhite-hite holongmu ale Tuhan. Suang sunipele Tuhan Yesus Kristus. Diaka program ni huriam ale Tuhan. Program demi program na diodopi yang dirancang, yang sedang berjalan di tonga-tonga ni huriam ale Tuhan HKBP Tangerang Kota. Pasu-pasu masuk de salut na ale Tuhan. Dimulai sian Dewan Koinonia, Marturia, Dohot Diakonia ale Tuhan. Homa ale Tuhan Yesus naman joloani saluhutna. Seanggiat mamarite-hite program salut nale Tuhan gabe hamuliaon di guarmu jala mambaen togu haporsiaon niaka ruasmu ale Tuhan bahwa gereja hadir sebagaimana Tuhan yang hadir di tengah-tengah jemaatmu melalui karya pelayanan dan pekerjaan yang dilakukan oleh gerejamu ya Tuhan. Alani pasu-pasu matong ale Tuhan aka pangulam ni hurian ale Tuhan aka parhalado ni huriam ale Tuhan. Jala aka ruasmu na mangalehon diri melayani di tengah-tengah ni huriamon ale Tuhan. Lehon hai pason, lehon hagugoon, lehon pos ni roha, lehon benget ni roha, haporsiaon na tugu ale Tuhan. Asa marhite salut na ale Tuhan. Boy di dalam nasida, aka ulaon nasida di bagasan holong siak koy ale Tuhan di bagasan semangat. Tuhan Yesus Kristus tokinai le Tuhan hudoti hami ma ima pesta gotilon. Tuhan homa Tuhan na mangleon akan arikot di bagasan parnguluan ni akaruas mo le Tuhan. Asa boy na sila Tuhan tong marulop-olop memuji pasangap guarmu na badiai di hari pesta gotilon ya le Tuhan. Tuhan Yesus Kristus songsoni pe Tuhan aka panitia demi panitia naung tinotop pon ale Tuhan karejo diaka program demi program nasida marsada-sada tong maho ale Tuhan na memasu-masu. Do sudia ke Tuhan na melehon diri ngatong parpilit laho padimun-dimun huriamon ale Tuhan parartaon. Do sudia ka karyawan administrasi dohot sudia tahe ale Tuhan. OB dohot sekurite ale Tuhan tong mahal Tuhan nama masu-masu nasida. Asa boy bersinergi hami saluhut na ale Tuhan. Laho memuji pasangap guarmu na badiai ale Tuhan di bagasan aka ulaun nami.
Pasu-pasu mana sida saluhutna le Tuhan Yesus, lehon hai pason, hagogoon, lehon tiurni pikiran, tiurni pacarian le Tuhan, lehon akan harikot di bagasan parngoloan na sida. Song suni pali Tuhan. Hutanamion le Tuhan, Tangerang kotaon, desa demi desa, kelurahan demi kelurahan di mana tempat kami juga tinggal Tuhan. Tuhan kiranya juga memberkati. Biarlah di mana kami tinggal kami boleh mendoakan tempat kami tinggal itu ya Bapa. Lehon hasanani roha, lehon toleransi beragama, lehon sukacita le Tuhan, hasadauni roha. Asa boy Tuhan di bagasan hadameon, di bagasan olop-olop hamil Tuhan mandalani ari-ari nami, di bagasan parngulon nami sigano pare. Dohot bangsa mali Tuhan, pemerintahan, kepala negara, dohot aka na mengambil kebijakan demi kebijakan, totong mahal Tuhan na masuk-masuk. Digijang saluhut na yali Tuhan, julma pardosa dohami yali Tuhan. Sesa murusan nami saluh pamega behaborani pasu-pasum. Lomoni roham mali Tuhan na saut di bagasan parngulon nami. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Marendeta huhut papungu pelean tu pelean resort. Sinama matahari,
Tatangnya ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroa ni saluhut silon lehona denggan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami masia na nilehon mi tu hami pelean nami tuho. Say jalo mai gabe wap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asau parasea kami peleanon. Patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho tipor tibion. Buhai marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutadahami godang ni silon lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut molomoni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matohami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jala jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutondim.